Dawtmi u le nau, ka YouTube channel in ra lengtu le thlirtu nan zaten nan kutnem ka lo kai. Tuihsun ahcun miphun lungrualnak le ṭhansohnak ti lam hoi in miphun duhdawtnak thuhla kan ruah aw ding. Kan Baibal ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih in miphun lungrualnak le ṭhansohnak thupit zia mi ih an hmuhsualnak thu thawi pehpar aw in hiti in a rak sim. Mark bung 3, cang 24 le 25 ka run siar ding. Ram pakhatkhat cu ṭhen tampi ah a ṭhen aw ih anmah le anmah an do awk ahcun cuih ram cu an ṭekdarh ding. Innsang pakhat sungah pakhat le pakhat an do aw ih an thawi awk a si ahcun cuih innsang cu an ṭhekdarh ding. Himi Baibal bungcang kan zoh tikah lungrualnak, pumkhatnak, ram le miphun thu thawi pehpar aw in siseh, innsungsang pakhat ih a ummi a thupit zia kan hmu thei. Tuihsun tuni ah leilungtlun pumhuap lakah miphun malte a simi kannih Falam miphun zoh rero tikah tuhlan ih kan lungrualnak maw tum deuh ding, atu ih kan lungrualnak ha tum deuh ding tiin a liamciami kan thuanthu le atu fang ih kan tontehmi zoh tikah kan pa le pawl cun experience tampi a rak neitu kan pi le kan pu pawl cun kan dinhmun an sim thei ko ding tiin ka ruat. Tuihsun ni ah kan Falam miphun hi tu hnakin lungrualnak ṭha sawn, pumkhatnak ṭha sawn kan neih theinak dingah ziangha kan tuah ṭul ding ti ih ka thinlung ih thu ka ruah tikah a rung lang ringringmi cu har kan ti deuh tla a si men ding. Ziangahtile tikcu caan reipi hrinhnam feeling in in rak ciah neh tuk ruangah, asinain ka sim thotho ding, miphun duhdawtnak a si ruangah, hihi a rak thlirtu zate khal in duhdawtnak ruangin ka simmi a si ruangah in pomsak ding le a ṭha zawngin in thlirsak ding khal ka lo sawm duh. Cumi ah ka sim duhmi cu miphun lungrualnak le ṭhansohnak taktak nei ding hin kan miphun Falam hin a pakhatnak ka sim duhmi cu hrinhnam hnipuan pakhat lawng, thuam pakhat lawng kan polsuah a cu ding ka ruat. Ziang ruangah cumi cu ti si len, tui a hrinhnam tete ih Falam timi hmin in thuam kan nei lo ih a hrinhnam tete ih kan neih tikah himi hin nuamnai tete in kan sung ih pumkhat awknak, ṭuantlaknak hi a siatsuah rori in ka hmu. Ziangahtile kei Zahau pa, kei Tuallawt pa, asilole kei Sim pa, lole kei Zangiat pa, lole Falam hrinhnam sung ihsin kei Tlaisun le tiin kan zate in kanmah le thuam ciote, hrinhnam thuam ciote kan hruh tikah kan thinlung khalah kanmah hrinhnam hleice duhdawtnak, hrinhnam hleice kha von ti sungkhatnak le kanmah Falam sung khalah kan hrinhnam kan thuam hruh lo deuh cu midang deuh ih hei hmuhnak hi a um a si. Cumi cu kan cohlang duh maw, duh lo maw, a tak rori ih thil thleng reromi a si. Cumi in a rei tikah thil pakhatkhat hlawhtlinnak maw, thil pakhatkhat ṭuansuahnak maw a rung um tikah kan thusuhmi cu khoi khua ha a si, cumi thluh ah ziang hrin ha a si ti khin khi kan sut aw ṭheu ih, cumi hrin a si, khami hrin a si kan ti aw ih, lungawipi ih lawmpi aw ih sawmso awk vivo hnakin, kan hrin a si lo pam ti vekin kanmah Falam sungkua kan u le nau rori khal hi kan lungawipi ding zat le kan lawmpi ding zat le kan sawmso awk ding zat hi hrinhnam terek ruangah hin hi kan ṭuantlang thei lo. Himi hi reipi hitiin kan feh vivo a si le cu Baibal sung in sim vekin miphun pakhat le pakhat, ram pakhat le pakhat an do aw a si ahhin cun an dingsuak thei lo ding a timi le innsang sung khalah pakhat le pakhat an do aw ih an ṭhen aw vivo a si le an ṭekdarh thluh ding a timi hi kan Falam miphun ah hin ih a takin hmailam ah kan tong leh ding. Curuangah cang thei sisehla cun hrintin ihsi in rinsanmi kan pa le pawl tla hin tangdor suah tahratin, kan miphun hrangah thusaupi ruatin hitizin ih kan feh vivo si le cu u le nau kan ṭhendarh aw thluh ding ih kan mal vivo ding ih kan thil ti theinak a mal vivo ding ih kan cem ngaingai ding thu kan ruat kei uh tiin mah cio hrinhnam lak ih nu le pa bikbik pawl in thu ruat khawm tahratin hihi Falam thuam siseh ti rori in thuam pakhat in tuahsak sehla, cutiin cumi cu kanmah Falam mi zate hin kan ni hleice ti vekah hruhkhawm hliarhlo sehla, culen a hrinhnam tete ih kan thuam pawl khi ret ṭha tahratin kan ni hleice caan ah saw vekin kha kan hrinhnam te kha ron saw sawn sehla, culo ah khan cun Falam mipum zate huap ih thuam kan neihmi kha hruh thluh in a cang thei sile a cozah hmanah register vek tla tuah a ṭul a si len hi rori hi Falam thuam ti tla in register tuah sehla, cumi thuam pakhat kan hruhnak hin kan lungput, kan thinlung ah lungrualnak le ṭhansohnak le ṭuantlangnak in thlen tengteng ding ti hin zumnak hnget tak ka nei. Ziang ruangah ti si len, a kiangkap ih thil cangmi in kan hmu te. Tu ṭhimnak ah Mizoram tla khi, Mizoram ti si, Mizo, keini Mizo unau te an ti aw ih, asile Mizo cu zo saw ti sa, hrinhnam pakhat hman um lo. Kanmah Zahau, Sim, Zangiat, Tapong, Lente, Khualsim, Falam sung hrinhnam hmuahhmuah khi Mizoram sungah an um ve thluh. Asinain Mizo in Chapchar Kut ti vek ni hleice an neih tikah kan zoh a si len kan mitthlam ah Mizo thuam timi khi thuam dang a lang lo ding. Nunau thuam khal kan mitthlam ah kan von suai thei cih hngal ding. Cuih si in mipa thuam a si khal len kan mitthlam ah kan suai thei cih hngal ding. Cuti si tikah thil pakhatkhat an tuah tikah ramsung ramleng an suah tik khalah Mizo thuam an ti le vete cun thinlung khuaruahnak khuimi bik kha si ding ti hi ruah a ṭul lo. An thuam kha a lang tlang thluh ih cuih an thuam pakhat ih ruangah an thuam khal cun thil pakhatkhat an tuahnak khal a hrinhnam in an teh aw nawn lo ih a hrinhnam zawng khal in ih hiti zawng in an tah aw in an ti aw nawn lo ih Mizo timi lungput ah khan an zate in an thuam khal khan a hruai lut thluh. Curuangah karbak hmaisa bik ah a rang thei bik in tuah theih sisehla cun kan Falam hin ziang kha lo len kan Falam thuam timi top hi kan neih a ṭul a si. Cumi sungah kan zate in tangdor suah in ke kan karkhawm thei a si len thuam pakhat te kan von hruhkhawmmi cun u le nau kan si zia, kan ṭong a vong bang lo deuh malte a peng a si khal len cu vek men hin buainak in thlen nawn lo ding. Cu a hmaisa bik cu kan miphun kan lungrual ih kan ṭhansoh sinsin theinak dingah santhar mino pawl khal in thu ruat in kan pa le kan nu le pawl khal in thu in ruahpi in Falam thuam hi ziangtin ha ih kan tuah thei ding ti hi kan thuah a cu zet lo sawm ti hi kan ruahkhawm dingah ih miphun lungrualnak le ṭhansohnak lam hoi in tuihsun ni ah thu pakhat te kan hlawm awk duhmi sehla ngaitu thlirtu nan zate tlunah lungawinak tumpi ka nei ti kha von sim bet sal ka duh si. Lungawi.